kind of kuzana ndi colonialism kapena kuti utsamunda, right? Utsamunda. So anthu aku Africa akudzuka tsopano. So and since panopa akudzuka akuchangamuka akusukusula maso akudziwa nazo oh the main problem is this one. Ineyo ndikhaso ndikunena mabweleza kuona kuti sometimes I mean inu kwa Africa ngati simungasenthe ma policies, ngati simungasenthe system ya governance imene idayikidwa ndi azungu, inuyo zoti mudzalemera, zoti mudzachita bwino palibe chimene chingachitika. Ndalama muthu upatsidwa, ndalama amapatsidwa anthu amapatsidwa ndalama zambirimbiri, mabiliyoni, matrillions, koma palibe chimene chingasinthe. Why? Chifukwa system ija inapangidwa yoti inuyo muzikhabe pansi. So amene ankapanga amene anagenshuda architecture kujambula system ya governance yoti kwa Africa izigwisidwa ntchito imene kuti democracy bla bla mukuti mosemo system imene ankajambula ndachina makoloniwo tena kuti ndachina France, America, Europe, anthu amene wa Portuguese ndi amene amajambula zimene zizi kuti okay Africa yo aziyenda umene mumu. Tsopano chachitika ndicho tinakamba kuti iwo aja anachoka ngati physically mathu kuchoka komano ko even ngakhale kumene aliko amati pangabe control mayiko ku Africa kumapanga control anthu. So chachitika panchani taona kwa ntuma mayiko anga amene akudzuka no ifeyo tufa timasulidwe mkatimo kumasulidwa kwa mubongo like umumu ngati mwalokeka right, physically simungatseguleso. Okay, ngati chitseko watseka right, ngati watseka mutu makomo abasungatseguleso. Timvani pamene papo iweyo ngati sumakhulupirira moyo mwako kuti utha kupanga chinthu cholozeka pa moyo wako, kumanga nyumba kaya kutani kaya kugula galimoto kaya kumanga shopu kaya kukhala munthu oti successful, ngati mutu mwako sumakhulupirira ngati katikati mumadzekayikira zimene zinzo moyo mwakoso ndizovuta kuti uzazichita chifukwa umu sukuganiziraponso. You understand what I mean? Panali mkulu wina wake, panali munthu amaphedwa amene kuti aphedwe ndithu ndi a king, munthu amamudziwa ndi komanso amakonda ntchito zake zina. Ndi anafika mu ndende imene amakhala mkasero kakeko, anampeza mmenemo ndikumuwuza kuti mkulu ineyo ndauza zilonda panjapa famawa iwe uphedwa tikupanga execute tikunyonga pagulu komene ifo ndimokondabe ndauza zilonda panjapa apa kuti ukapeza njira ngukwanitsa kutuluka muselo munomu asakugwire utakuthawa kumapita ku dziko limene lakutali limene ungapitero. Koma ukakanika kutuluka munomu basi ndi kuti iweyo uphedwa mawa nde pange chimene ungapange usiku wa Saulo kulutuluke ukangukwanitsa mwayo wakhani mpata utuluka basi zatheka pano papo. Okay, munthu anayamba vande mwairumira ningapange banji nayesera anapita pakona kukumba kupita kukumba kuona zero madziwo amene amamangidwa mandende mucha kuyesera kutele kuyesera palibe anakaneka ndithu kuti mpaka na mondende mucha tani atulukemo. Nthawi yokamunyonga yakwana afumu ali king achonchi akhala munthu ali pambalipa amene anangozindikira munthu chawela naye kudzamunyonga. Ndafu akinga natata iwe tambweretsa amene iwe nakuza chani nakuza kuti ukangotuluka amene muchabasika sunayesere kutulukamo atayi king ndayesera china chilichonse muchakutulukamo zakanika. How ndayesera unayesera chilichonse ndayesera chilichonse no unayesera kutsekula pa khombacha
ari vakhomba sinatsegulepo mistake ine vakhomba javo sinatsegule sinakhome sivanakhomedwe muruna vangu kankha yonje basi rakatseguka eti serious adiyeka tinasiyepo saseka bukhombacha kuti ungotsegula uzopita eti so ine maganizo manga ningasipo makhala potseka nimangoti basi mpura nimpotseka power of mind umumu mwakha kuti motseka muri makoganiza kuti mpotseka sungatsegule boso koma uganize kuti no it's possible ndizotheka umatsegula so ngani mwalokeka zinthu background sungapange you understand chabwe nkhaniyo ikugera ku Africa ngati ma Africans akona kuti ife sitingati ife galimoto sitingakwanisa kuyikonza galimoto ichi sanga zaikhoza olopara ife sitingakwanisa kukhoza Ford from scratch sanga zaikhoza from scratch koma anthu amene mapaliyena amene amaganiza kuti ndi gama ndikhoza kukhoza gama ndikhoza kuyikhoza imene jayo from scratch ndamete maonacha kumana ili kubunda ali wina kwapanga galimoto bwinobwino yomayendaso bwinobwino ngati ife timaganiza kuti ndege sitingayikhoza ndege koma ndege nzungu ndi fit ndamene angakhoza ndege yokha azikhoza ndazungu okhawo ife wona amene amaganiza kuti ndege tikhoza kukhoza that's it so zimene zimachitika anthu ma Africans ayamba kutseguka mito makamaka especially ma youth achinyamata ayamba kutseguka mito no I think the main problem ndi awa so Emmanuel Macron abwera ndi fundo ina imene anabwera ku Kenya kuzapanga convince achinyamata akuzapanga convince kuti ali ineyo so ndi pan Africanist ndi munthu amene mafundo Africa yonse takhala imodzi can you believe that? Why Nairobi? It's unusual to see you here for business. Look, no, it's not unusual for me to be here. By the way, I was the first president to visit Kenya, it's true. It was in 2019, so this is a comeback and I'm very happy to be here again. But I'm a strong believer in Africa, in the African continent as a one continent. I'm used to say I'm a positive Pan-Africanist. I'm not a Pan-Africanist to say this thing doesn't work well or to spoil other situations. I'm a positive Pan-Africanist, like William Ruto. And I'm here first because I wanted to be in a country showing this transformation of the French software vis-à-vis Africa. Meaning we want a new equal partnership. So there is no past relation with Kenya and no colonization time. So it's probably more easy to do so. Second is I have a strong connection with President Ruto. We clearly believe in the same path forward for Africa and the relation between the African continent and the European continent. Meaning we believe that we have a common future. Sovereignty, more independence, our young people. And we do believe together that the solution is through investment on education, on agriculture, on health, on economic opportunities, much more than having a sort of a unilateral dialogue where the North provide aid to the South. Doesn't make sense anymore. Mwakhulupirira kuti pakama pa Emmanuel Macron anthu amene akufuna kuti Africa ikhale divided. Africa ikhale kuti azitenga ma minerals. Mungamkhulupirira Emmanuel Macron zimene akuyankhula pakambaka kuti ndifuna kuti ine ndi munthu woti ndimafuna Africa izikhala imodzi ine pan Africanist. Manzo pan Africanist. Kumene kuja kufuna kungowaphunzitsa anthu. Anakafuna wacho kuti anthu aweti tatukule anakatu amapanga spend ma billions azida zankhondo kupita ku Ukraine kakuti omwe unamanitsogolera kupha Gaddafi amene achawo aleza kuti ine ndili pan Africanist anapha munthu amene angafuna kuti pakhale papezeke pan Africa papezeke Africa imodzi anapha munthu amene otsogolera naye France kutsogolera NATO ne anabwera basi anayankhula kusuza nza Burkina Faso, Niger, mayiko amene anapanga anawuthamangitsaje. It's hard to say that Western Africa will not be present in this room. You have three countries
and I do regret that, which decided, because of the coup and the behaviors of the military people in charge, to put them aside from the rest of the club, by the way, aside of ECOWAS as well and others. Anangankula amene jawo zimene akupanga zimakuti mukhanga kuti ali na Burkina Faso, Mali, ndani Niger akupanga zopoera. Pamene iwo ajawo ndi amene apanga alliance kuti tikhala Africa imodzi. Koma iko onse amene athamangisa azungu. Ndikukhala anapanga alliance. Ndi wina alesa amene anga umango join basi. Ngati mungakwanise kuima bandokha mkhozo kujoin. Koma France kudanda anthu ngati amene ajawo. Koma iye akunoza kuti pana Africanist. Pamene po pana balinkhani. Pamene anka ku Ouagadougou, capital city ya Burkina Faso, nthawi ina yake 2017. I think video imene ipanga so post. Akulu aja president anauza kuti panopa ujeni air condition kuno kusiyugwira chanchani sizikutheka magetsi akumavutavuta kumudandaulira. Okay? So iye uja Emmanuel Macron ali kuholo kumene kuchako ku Burkina Faso anayamba kunena president uja kumuseka. Ndikufana ndamesana ndiwo president. Ndikufana nditani? Kumunena president uja. Pa president anatuluka muri mene muja kumapita. You speak to me as if France was still a colonial power, but I do not want to take care of electricity problems in the universities of Burkina Faso. That's his job. That's the job of the president. So on the other hand, I reassure you. Oh, what's this? He's going away. Stay there. Maybe he's off to repair the air conditioning. I think so president angopusa. Anakapanga confront president uyu Macron. President angopusa. Anakapanga confront Emmanuel Macron. Kuti ase ine ndikuuza iweyo for inu ndamene mutenga uranium ambiri kumapita nayo ku France. Uranium yoko uko kamapangira magetsi. You understand? Koma namunena kumunyoza. Ajina Ibrahim Traore abwera kwazira inu kazipira ne fetizi endesa dzikoli matoka meri kudziwira. Pojoka yowacha. Kona magali morati anaphwanya magali moracha a France amene phwanya. Lero akabwe ineyo ndi pana Africanist ema. So kukenyako anthu anamba kumacha anyamata. Anthu anamba kumacha kuti alla somebody namizeka. Somebody namize azipita. Iya. Kumutamangisa azipire faya yowaja kuzindikira. So kumene kujako nabwera ndithu anyamata amene ndithu amamacha kuti azipita Emmanuel Macron. If French is interested of genuine partnership with the Nairobi, what has happened in Ouagadougou, what has happened in the Sahel region, we know for a fact that there is no development that has happened in West Africa. What have they done to the Sahel? What have they done to Cote d'Ivoire? What have they done to Gaddafi in Libya? That's the heritage of French imperialism, not in the 19th century, not even in the 20th century. That's all in the 21st century. That's what their face is like.